Bismillahirrahmanirrahim. Falam maroat. Terus kemarin kita ngaji ketika Rasulullah dioperasi kalian 3 malaikat, itu Halimah menyaksikan apa? Mulai proses awalnya sampai Nabi kembali semula, apa? Kembali semula. Falam maroat. Monggo semangsane ningali sapa Halimah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa Halimah tu? Roat sapa Halimah tu Halimah. Nabi ditingali saliman ingkang selamat minal ahwali sanging biro-biro prahara, sanging biro-biro prahara. Ngiranya orang di bedel itu kan meninggal, napa? Ngiranya orang di bedel itu kan meninggal. Ternyata Nabi selamat seperti sedia kala jenenge saliman minal ahwal. Rojaat mau kembali sapa Halimah bi iklan gawa Nabi masruratan khali seneng banget tilal atlali maring rumah, maring perumahan. Semakas sot mongko nuli nyeritakno sapa Halimah khabaruhu ing critane Nabi ala ba'dil kuhani ing atase sebagiane pira-pira dukun. Ya seperti ngaji kemarin kata kahin dulu itu sifat madkhin apa? Dulu kahin itu sifat pujian. Karena dukun dulu itu orisinal apa? Orisinal. Baru setelah apa diutusnya Nabi niku dukun-dukun pembohong karena berita dari langit sudah tertutup. Wa a'adat lan baleni sapa Halimah alaihi ngatasi ba'dil kuhan ma ing perkara tamma kang sempurna apa ma min amri sang urusane Kanjeng Nabi wa malan perkara kana kang ana apa ma. Artinya Halimah cerita detail ke dukun itu tentang apa yang terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngucap lagu maring Kanjeng Nabi sapa al-kahinu dukun. Saulang lagi ya kahin di sini masih sifat positif apa? Masih sifat positif ya. Yabna Zamzam. Dukun ini nyeluk Kanjeng Nabi ku yabna Zamzam, anake Zamzam. Jadi karena Nabi lahirnya di Mekah, nggih lahirnya di mana? Mekah dekat Ka'bah. Kalau manggil apa yabna Zamzam, anake apa? Zamzam wal maqami lan anake maqam Ibrahim, war rukni lan rukun, manen ruknul bait. Ngene iku maqam rukun itu blingirane Ka'bah sing ana Hajar Aswad. Napa nggih? Blingirane Ka'bah sing ana Hajar Aswad. Wong nak derene apa? Rukun. Wal Baitul Haram lan anake Baitul Haram. Afil yakodoti ono to ing dalem melek ro'aita ningali sira hada ing kejadian amfil manami utawa ing dalem turu. Kamu ngalami di bredel dioperasi itu dalam keadaan bangun apa dalam keadaan tidur? Faqala mongko matur sapa Kanjeng Nabi, Nabi kecil ya tentu ini apa sebelum Nabi tapi ya sudah kita istilahkan apa Nabi. Bal wa hurmatil malikil alam balik demi kehormatane Allah sing maha al malikil alam. Syahadtu nyekseni sapa ingsun hum ing para malaikat tak sekseni kifahan kelan langsung. La asyukku kifahan mana apa langsung. La asyukku ora mamang sapa ingsun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono musyahadah wala udom lan ora gamang sapa ingsun, ora mamang sapa ingsun, ora blereng manane udom. Jadi walhasil kamu melihat itu mimpi apa nyata dalam keadaan terjaga? Jawab Nabi seperti syahadtuhum kifahal la asyukku fi dzalika wala udham. Saya benar-benar dalam keadaan terjaga. Pasangan wedhus pas teng dalan pas tempat terbuka. Faqala moko matur lagu mare Kanjeng Nabi sapa al-kahinu dukun. Ya dukun wau. Saya ulang lagi masih sifat positif napa? Sifat positif. Absyir seneng sira ayyuhal hulam he cah cilik. Nak pancen kenyekseni iku langsung absyir ayyuhal hulam he bocah kowe sing seneng. Fa anta mongko te sira sahibul alami wong kang duweni genderane kenabian. Wa nubuwatu ka te kenabian sira lil anbiya maring pira-pira nabi kuflun minangka gembok atau kunci wa khitamun lan penutup. Kamu harus senang, kamu pembawa bendera dan kenabian kamu adalah penabi kunci. Manane tutup. Jenenge kunci kan menutup setelah semua proses selesai. Alaika ing atase sira nyansihu bakal tumurun sapa Jibril. Nah, ini nunjukno nak dukun dhisik orisinil, bahkan dukun ini tahu suatu saat kamulah yang akan dapat wahyu dari Jibril. Zaman itu dukun sing ngendikan piye alaika yanzilu Jibril. Saiki dukun niku tukang nebak nomor, paham ya? Tukang nebak nomor, tukang adu-adu wong lho. Seribet. Terus riyen kata dukun itu orisinil loh. Karena punya ritual tertentu, terus jin-jin yang dirituali itu membantu dia membocorkan berita langit sehingga dukun dulu itu orisinil. Tapi setelah Rasulullah diutus, akses itu ditutup sama sekali. Sehingga nak saiki dukun muni ngerti alam gaib bohong napa? Bohong. Wong wonten nate tiyang bodoni dukun yo ngandel. Pak dukun kula kelangan duit 10 juta. Jadi dukune wah sing nyolong ra adoh. Barang wis bar jawab ngono kan adu-adu jare sing nyolong
Gak jare sing cah mau. Lah ya kon dukun aku 10 juta ra tau duwe kok kecolong, Pak. Ya aku takoke dekne butuh nek ana wong ngomong dijawab apa? Biasa lek ngomong rono. Pak dukun, alpat kula ilang. Wah dijawab. Wah iku sing nyolong wong ngene-ngene. To sapa sik ra duwe kok apa? Alpat. Jajal karo percaya dolane dukun terus muni alpatmu ilang. Kok tetep ae dijawab, apa? Dijawab. Tahu Pak kula pengen bojo ayu tetep dikek wiridan. Padahal dukune bojone ya elek. Oh lucu kan. Takok nomor ya dijawab. Lah misale nomor iku tenan nak ditomboki dhewe. Lah apa dikekno wong dia apa? Gede. Wis ora masuk akal kabeh dukune rasa iki ra. Ngono sing percaya ya akeh. Samit-samit tenan. Nah, tapi dukun teng konteks Nabi ini benten karena sebelum ada langit ditutup sehingga dukun ini bisa cerita kalau yang kamu saksikan itu benar maka kamu adalah orang yang akan sebagai penutup Nabi dan kamu nanti akan ketemu Jibril. Makanya saya bilang ya kahin itu ada era di mana dia positif yaitu qabla bi'tsati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam karena sebelum bi'tsah akses itu masih ada, akses itu masih ada. Tapi setelah Rasulullah dukun itu fayati bimi'ati kasbah bohong 100 kali. Paham eling-eling. Jadi saiki rasa dukun rasa dukun anak-anak. Wong dukun yo pinter mencitrakan diri, ora tau adus, uripe ngisor kali, yo macem Terus dalane reso diakses. Dukun kok parfuman dasinan wae ora ngandel wong ora ngandel. Dadi dene yo gaya ora adus. Rambutnya gondrong, foto jaga image. Nah, misalnya dukun terus dasinan dasinan terus amen WA-an nek yo wong ora ngandel lho. Napa? Nek rokok melinting terus ning ngisor apa? Kali. Terus rono nek iso diakses. Enggak semua orang bisa ke sana. Harus lewat jalan setapak. Ke sana kan sakral loh. Padahal itu pencitraan itu gaya-gayaan. Saya serono sekarang kita ngerti bahwa tadri nafsu madza taksifu. Semua orang tidak akan tahu apa yang terjadi besok. Tapi zaman Nabi riyen pancen ngerti karena tadi dukun itu ngerti berita langit. Di antara berita langit yang paling populer tentu akan ada Nabi akhir zaman yang kriterianya begini-begini. Maka dukun ya tahu, Bukhairo ya tahu, Nasturo juga tahu, semuanya tahu. Oke, hasil itu benten ya. Mungkin kahin nomor itu jelas. Dukun kok apa? Absyir ayyuhal hulam fa anta sahibul a'lam wa nubuwatu kalil anbiya'i kuflu wa khitam alaika yanzilu Jibril. Kan detail banget. Wa ala bisatil qudsi lan ing atase gelaran kesucian. Wa ala bisatil qudsi lan ing atase gelaran kesucian. Yukhatibu dawi ka ing sira sapa al jalilu Allah sing agung. Dan kamu adalah orang yang nanti di gelaran persucian itu dikhitabi Allah langsung. Adalah kamu adalah orang yang suatu saat di gelaran suci dikhitabi Allah langsung. Oh, itu kan keren betul. Dan dukun ini benar, itu dukun masa lalu, di sana lagi ini gue ribet, Ya tapi ora usah gue anti nemen-nemen, jangan pangeran bagi rezeki, ono sing liwat bodoh, nih liwat macam-macam. Ya kayak gue, kadang kan ono wong fakir itu modus, kayak wong ngemis saya mesti fakir apa modus, modus. Nanti ono wong gelo, kok pengemis ning daerah itu, ono sing bojone loro telu, sing ngekeki bojone sitok, pengemis bojone loro telu, itu banyak survei. Ono nek didelok pengemisnya dioperasi duit 40 juta, sing ngekeki mesti 10.000. Kata mboten. Ada ruwet zaman akhir ruwet. Santri dhewe ruwet meneh wong liya. Wa ala bisatil qudsi yukhatibu kal jalil eling-eling dadi kahin tadi ngendikan piye dan kamu nanti di pelataran suci akan didhawuhi Allah langsung bahasa Arab napa wa ala bisatil qudsi yukhatibu kal jalil. Wis berdibani bertawacana awas yen maca cek gradul gak paham. Pokoke maca iki bertawacana iki kudune senenge Nabi tambah. Wis maca bebek nangis kok paham. Jebule keliliben. Ya benar tak terang lagi ra paham kebangetan Wamanda
Waman ti sapa da ya rupane man ala di rupane wong yahsuru kang iso gebak sapa ladi. Gebak kemanane bisa meliput secara detail. Mak ing perkara gebak apa meliput secara detail. Kiye kuna nak manani gebak. Mak ing perkara hawaita kang mengko panjenengan menatafdili saking keutamaan. Maksudnya siapa sih yang bisa nyifati engkau ya Rasulullah secara detail? Pasti tetap kurang karena terlalu sempurna. Jadi misalnya nyifati bentuk giginya Nabi saja orang tidak akan sempurna karena begitu indah. Selain putih indah, nak diguyu wong dadi seneng. Nak wong mbok guyu kon kan wedi. Wes kuning gigine ora tertib. Terus ana sisa-sisa kaya ana apa yo. Dadi males oh. Terus kaya ana unsur taring, wis wis aneh. Kaya kowe lho wong mbok guyu sak wedi kan. Wis ana unsur taringe, ana lomboke, ana ora tau sikatane. Bar rokok antang itu kan wis ribet toh. Tapi kalau Nabi itu giginya itu detail indah, sehingga orang yang ngendikan dengan Nabi itu faka'an nama yajinuna min kalamihi ahla samar, seakan-akan dapat mutiara terbaik. Wa idza takallama faka'anad durra yasqutu min dzalikal kalam, itu indah sekali. Makanya banyak orang enggak iman melihat wajahnya Nabi langsung iman tanpa penjelasan. Gak mungkin wong koyo jenengan bodoni, ora raine wis gak rai bodoni. Tapi nak kowe wis maca khusuk sing bebo anteng kok. Wong mesti wah bludas ya. Banyak misteri loh. Ane wis khusuk santen karena ya memang pembohong betul memang gayane tok. Saiki khusuk ya modus oh. Modus rapopo gak paham astagfirullah. Rapopo gawok masyaallah. Padahal ra jelas maksude piye ora jelas. Butuhe pencitraan nak ndekne kowe eling pangeran. Nyeling pangeran dhewe anak yo kena ledul tuh ndak kondo nyeling wae ora usah ribet oh ora usah ribet yo nek eling tenan ora husnudzon niku haram apa wajib tapi suudzon niku haram tapi kok nak ra suudzon niku yo koyo goblok ribet zaman akhir napa ribet lawaan bak diwasi makna kalan saking nyifati sebagian maknane jenengan yaksuru dadi pepeko iku ora detail apa lisanul matihi lisane wong sing muji al mutili kang dawa-dawano. Maksudnya untuk mensifati sebagian dari arti jenengan saja orang yang ingin muji berlebihan tidak akan sampai, apalagi yang mujinya pas-pasan. Jadi misalnya gini, kamu akan muji sifat sakhoknya Nabi, itu enggak bisa. Nabi itu saking dermawannya, andaikan hanya punya 2 baju diminta 1 dikasihkan. Bahkan surga yang begitu susah didapat kita, Nabi dengan segala kelebihannya, syafaatnya diberikan ke kita. Sampai ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Mana ada terima dunia, swarga lho swarga. Itu Nabi memohon supaya umatnya secara jelas-jelas gini ki mlebu swarga. Wong kok lomane ngono, wong kok lomane. Kamu mensifati syafaatnya Nabi saja itu kan bagian kecil dari sekian kelebihannya Kanjeng Nabi. Enggak itu bagian kecil kan syafaat itu masih ada kelebihannya Nabi. Tentu kelebihan terbesar adalah satu-satunya Nabi yang nanti mukhotobah munajat kalian Allah langsung. Satu-satunya Nabi yang memimpin Nabi sebelumnya Sayyidul Awalin. Kamu menyifati sisi syafaat saja itu tidak akan selesai. Ini apa wa an ba'di wasfi ma'naka yaqsuru lisanul matikhil mudin. Bahkan nyifati rambutnya Nabi satu saja tidak akan selesai. Khalid bin Walid itu sampai tangguh di medan perang termasuk ikut menaklukkan Romawi yang mencengkeram Palestina itu karena di pecinya ada sya'aratu Rasulillah, ada apa? Sya'aratu Rasulillah, ada sisa-sisa rambutnya Rasulillah. Ketika beliau mau kabundut lalah kedune iku ilang. Kedus sing ono napa? Sya'aratu Rasulillah, ada rambutnya Rasul itu ilang. Turki meletene ngono, Turki orang meletene Eropa. Iku sing didol ya museum ning gone Hagia Sophia ya. Mergo apa? Di situ orang bisa melihat rambutnya Kanjeng Nabi. Artinya orang ke sana itu mau kependelok rambutnya Nabi itu berapa miliar yang didapatkan Turki karena menjual rambutnya Nabi ben didelok. Ya jal rambutem. Paham ya? Ning tukang potong bar dobong yakin. Tapi berarti potong terus apa tumane do mlaku. Iku saya sekarang Turki orang ke Turki itu nyari apa coba? Ingin melihat museum dan itu kemudian jadi rambutnya Nabi kabundut itu bisa mendatangkan rezeki. Kowe wis Sunan Bonang ya kalah. Kowe urip boleh mangan bingung. Sunan Bonang wis kabundut ngresgeni wong akeh. Wong dorono mulai satpam sampai tukang parkir. Ya sing mati wae iso ngerjekeni. Kowe urip ora mesti ngerjekeni. Dadi wis ribet. Madinah iku nganti sugih ngono baru kaya
Barokahnya di situ ada Rasulullah. Jadi satu fisik yang ketika masih sugeng atau ketika sudah sugeng di alam barzakh masih menarik seperti itu. Nah itu melihat sisi berkahnya Nabi dari sisi rambutnya saja tidak akan selesai. Ketika sya'arat itu dipakai Khalid bin Walid, beliau dapat barokahnya itu bisa menaklukkan Romawi di Palestina. Ketika dipakai Imam Ahmad bin Hambal, beliau bisa menghindari mihnatil Quran ketika era Khalifah Ma'mun. Ketika disimpan di Hagia Sophia bisa mendatangkan turis ribuan mungkin jutaan dan menjadikan apa? Mana itu negara mana itu? Spanyol ya. Spanyol itu kaya, Turki itu kaya. Sebenarnya rambut temu nasib baby ya saya tahu. Paling rambut temu malah protes be pangeran. Junub lali urung adus potong. Ya, junub lali urung adus potong. Terus rambutnya protes. Nek hadis-hadis niki kok paling nasib kamu berhadapan be rambut temu sedih. Jadi rambut yang terputus ketika junub belum mandi nanti itu menuntut wonge. Muga-muga ngalami ngono. Dadi sing masar mau geger mek kritinge dhewe. Cewek saya elek kelakuane elek. Aku melok kowe tekan junub mbok ketok urung mbok dusi. Apa? Ribet kan apa? Untungmu ya padha, coplok sik sedurunge cerdas ribet-ribet. Nah kanjeng Nabi itu tidak seperti itu semua. Orang nyifati satu sisinya saja. Itu yaqsuru lisanul matihil mutil. Apapun kita ingin muji Nabi tetap kurang kesampaian. Yaqsuru itu cendak mana tidak kesampaian. Ya tapi apapun itu ya malah yudroku kulluh la yudroku kulluh. Bukan berarti kalau tidak bisa ideal terus tidak muji kanjeng Nabi ya sebisa kita tetap muji kanjeng Nabi meskipun tentu tidak akan ila darujatil quswa ke derajat terbaik. Lah daripada muji salah kita muji anut para ulama sing muji. Muji dewe kan potensi salah. Mungkin karena kegoblokan kita, karena khazanah kita, karena nafsu kita. Pujian kita ini kan potensi salah. Nah, daripada potensi salah, mujilah Nabi dengan cara yang dilakukan para ulama. Di antaranya pujian lewat tiba berjanji itu kan pujian-pujian yang sudah disahkan oleh ulama. Lewat simtud duror itu kan pujian-pujian yang disahkan para ulama. Daripada muji dewe, jebule kanjeng Nabi kaget. Orang ngono kan ribet kan. Jebule mujimu kok keliru. Misalnya kayak muji ini, Nabi ku uang Mekah. Jadi yo tanggane Abu Jahal lho. Ya bener tenan, tapi orang ngono dul bocah goblok ngono. Orang ngono carane muji ra ngono. Justru tanggane Abu Jahal itu sifat kelebihan karena orang hebat itu diukur musuhnya hebat. Paham ya? Misalnya Pak Karno itu hebat karena pas pemilihan presiden mengalahkan ketua RT ngenyek orang. Kira-kira kalimat seperti ini. Ngenyek, orang hebat itu diukur dengan musuhnya juga hebat. Justru Abu Jahal hebat menunjukkan Nabi Muhammad sangat hebat. Mergo musuhe. Gak terlalu oleh Nabi kok timau di musuh tukang RT, tukang RW kan gak keren, no? Makanya musuhnya Nabi presiden Mekah Abu Sufyan, presiden Romawi, presiden Persia. Ya orang mutu, wah Nabi Muhammad tuh hebat, tau ngalahno satpam itu cerita itu piye? Bocah ora tau ngaji, paham ya? Jadi Nabi kayak Nabi Musa, musuhnya gak tanggung-tanggung Fir'aun, orang yang mengaku sebagai pangeran. Misalnya Nabi Musa sapa? Maling pitik. Ya ora babak le dul. Kabeh ku ono. Dadi muji Nabi ku justru Nabi ditangga Abu Jahal ku keren, apa? Keren. Mergo musuhan ambek apa tangganan ambek musuh. Lho ora ngger wong kuat tangganan ambek musuh besar, oh. Lan nek muji Nabi ku ngaji, aja mbok gawe dhewe rusak konstruksine. Rusak. Paham apa? Konstruksine rusak. Wah Nabi nak sholat itu sewengi ngene-ngene. Sing muji ben ulama. Saking syukure Nabi mbek pangeran. Paham ya? Muji kowe kan ribet to. Ribet. Mong-mong bersolat sewengi ribet-ribet. Muji aja kowe lah sanut ya napa? Anut ya. Dadi muji anut ya, muji anut karena kita ndak akan sealim para ulama ya kan. Aku jek eling nak ijazah bapak sing diulang-ulang. Kalau niat kok nialite Syekh Abdul Qadir Jilani, Mbah Mun ngijazahkan ya gitu, Ki Hamid Pasuruan ngijazahkan gitu. Karena cara kita berperilaku tidak mesti sehebat para ulama dulu. Kalau niat kados niate Syekh Abdul Qadir, kados niate Abdul Hasan Asadili. Ini bukan dalam rangka kita taklid buta ndak. Kita ini cara pandang kita terbatas. Maka milih anut daripada berijtihad sendiri. Paham ya?
Sehingga Sayyidah Aisyah yang pinternya kayak gitu, nak jaluk pangeran rawanin rangno. Tapi beliau kalau jaluk ini, ya Allah, saya minta sesuatu yang pernah dimintakan oleh kekasihmu Muhammad, dan saya berlindung dari sesuatu yang kekasihmu Muhammad berlindung dari sesuatu itu. Karena kalau nerangkan itu bisa saja doa itu tidak pas. Doa itu tidak pas karena hasil kreasi sendiri. Paham ya? Misalnya gitu, ya Allah, kalau kepengen dadi wong alim sing manfaati wong akeh. Wong dimanfaati kowe ora mesti ikhlas. Kriting ireng puasa, wong kan yo ora siap dadi murid misalnya. Jadi nek Allah nuruti donganem itu banyak menyinggung banyak pihak. Karena Allah harus mengkiaikan orang sing gak jelas. Paham ya? Tugale ngene, ya Allah kalau pengen sugih ngrumat cah yatim 1000, nek Allah kepengin nyembadani dongam harus membunuh orang 1000 biar ada yatim 1000. Ribet kan? Paham ya? Jadi nak donga iku ojo detail. Apa? Ojo detail. Potensi salah. Napa? Potensi salah. Pemenang donga ya Allah kalau pengen dadi mubalek terkenal. Nah Allah nuruti iku berarti gawe panitia sik, tarian sik, nata panggung panitia tukaran sik. Mau demi nuruti donga ora jelas ini. Ora usah donga ngono. Lane donga-donga sing resiko ora usah, ya. Donga sing umum-umum ae suwe Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar sing di ora ro. Wes, wong ngerti to hasanah, wong ora patah yo hasanah iku berarti maksudnya ya tadi. Ora usah ribet ditampa wae no. Tampa. Ya, jadi Sayyidah Aisyah saja, saya ulang lagi ya. Sayyidah Aisyah saja enggak berani cara berdoa, enggak berani menentukan cara doa, tapi Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa asta'idzu bika masta'adza minhu habibuka Muhammad. Soale kira-kira maknane saya minta sesuatu yang pernah diminta oleh kekasihmu Muhammad, dan saya berlindung dari sesuatu yang kekasihmu berlindung dari sesuatu itu. Misalnya kowe muni ngene, ya Allah saya enggak ingin sakit. Ternyata cara Allah menghilangkan dosamu harus pernah sakit. Kita kan enggak pernah tahu hikmah di semua kebijakannya Allah Subhanahu wa taala. Kowe minta sugih, ternyata halaku ka fil hina. Ternyata rusak nak sugih. Banyak kan orang ingin punya sepeda motor, ternyata kematiannya lewat sepeda motor itu. Kita enggak pernah tahu. Kenapa enggak pernah tahu? Daripada ngono, resiko ngono, ijazah guru-guru kita duwe niat kaya niate para wali, paham ya? Kaya saiki ngelem nabi yo ngelem sing kaya para wali ngelem Kanjeng Nabi, aja ngelem karepmu dhewe. Iku mau misale kudu wah nabi tangganan Abu Jahal yo keliru. Justru nabi tangganan Abu Jahal itu sifat amat khin, karena orang hebat itu diuji lewat musuh-musuh yang hebat. Enggak boleh nabi di musuh ketua RT maling ayam, enggak boleh. Harus presiden apa? Presiden zaman itu loh ya, presiden zaman jahiliyah. Musa, musuhnya siapa? Fir'aun seru, Nabi Hud musuhnya kaum Ad. Kuat, orang-orang kuat, waktu itu diangkat ya kaum Ad. Musuhnya Nabi kok terima uang sing angkat, waktu cilik ora kuat kan gak keren. Musuhnya Nabi Hud itu uang sing kuat, angkat waktu gede. Musuhnya Nabi Soleh iramadatil aimat allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Wa samud alladzina jabu sakhra bil wad. Dadi musuhe Nabi Saleh iku wong-wong sing koyo raksasa, watu gede dikrok gak kuat. Terus kowe misale kiyaine ta nabine dibrekno ndasmu bar. Jadi orang hebat itu diukur dari musuh yang hebat. Paham ya? Jadi seru urip iku seru. Nah, tapi kowe kan raro detail-detail gini gak daripada raro detail nak muji Nabi ngikuti cara ulama muji. Ora usah mandiri. Nak mandiri resikonya potensi apa? Salah. Kita enake ra potensi mesti salah. Potensi bahasa halus napa? Bahasa halus tak berhalus kita ya ora lu sani sore dah potensi apa mesti salah. Nah, potensi salah aja apa ya? Mesti salah. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu ahsanan nasi api-api manusa apane kholqon bentuk fisike wa khuluqon lan perilaku sosiale. Kholqon itu bentuk napa fisike iku namane kejadiane wa khuluqon itu perilaku sosial utawa akhlake. Dadi Nabi secara fisik ya sangat baik, secara perilaku juga sangat baik. Jadi enggak boleh Nabi kecilnya nyolong mboten mungkin, terus Nabi elek pesek mboten mungkin. Jadi Nabi fisiknya ya ideal, perilakunya ya ideal, baik setelah diangkat jadi Nabi maupun sebelumnya. Wa ahdahum, nah ini dari kata ahda,
napa afal tafdil napa afdal wa ahdahum lan luweh entuk petunjuk-petunjuk enas ya kados azkahum wong paling bersih ahdahum wong paling entuk hidayah wa ahdahum lan luweh entuk hidayate manusa ilal haqqi maring dalan hak turukon apane dalane ya jadi wong nak terlalu bersih wong Arab muni azkahum apa kalau terlalu berhidayat wong muni apa ahdahum napa jadi afal tafdil sangka bina nakis napa afal tafdil sangka bina nakis ahda farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila utawa azka napa azka dan seterusnya karena ono apa khuluquhu tindak lampahi nabi akhlak manane perilaku manawi itu perilaku sosial wong darani akhlak nak bentuk fisik wong darani kholqon apa kholqon dadi koyo raimu ngene iki jenenge kholqon nak kelakuan jenenge khuluq paham ya ono ora paham budi pekerti bingung budi pekerti opo karena ono apa khuluquhu apa akhlake nabi Al-Qur'an kena kepen akhlake nabi piye semua ajarannya Quran yaitu perilakunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasimatuhu tawi watak dasare nabi al-ghufrana gampang nyepuro jadi al-ghufrana itu tetap nasab ya karena hakikate khobar saking kana napa khobar berarti ngene kana khuluquhul qur'ana wa kana simatuhu al-ghufrana jadi al-ghufrana tetap khobar saking kana apa kana ana apa khuluquhu al-qur'ana wa simatuhu kana simatuhu al-ghufrana ya paham ya tapi misalnya ana sing maca al-ghufranu ya berarti wasimatu langsung mubtada mandiri napa mubtada mandiri al-ghufranu langsung jadi khobar sendiri itu pilihan kayak gini loh ya di hadis itu semua harokat beda di hadis jadi kayak rakroso atau mikir iyakum wa muhdasatil umur fa inna kulla muhdasatin bid'ah itu kalau Mbah Mun baca wa kulla bid'atin dolalah rata-rata kalau Kiai Alim baca wa kulla bid'atin dolalah tapi banyak langsung banting setir mbok krono alim mbok krono bodho ya langsung wa kullu bid'atin dolalah. Nah, kalau yang banting setir berarti dia jadi mubtada sendiri. Tapi sebetulnya di semua rata-rata ahli hadis bacanya nasab. Mergo iyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar karena diatafkan ke mansubnya inna nah, terus mansubnya inna dibuang artinya cukup dengan ataf innanya dibuang makanya wa kullu bid'atin dolalah wa inna kullu bid'atin dolalah tapi ya boleh saja langsung bawa coba kullu bid'atin tapi kira usah debat kiai ono sing maca nasab ono sing maca rafa malah takok malah apa? Kiai kok takok apa? Kiai kok takok. Mesti nero nak rofa itu berarti mustaqil apa? Mustaqil kalau nasab berarti masih fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin wa inna kulla dolalatin finnar. Jadi memang ya seperti itu biasanya di kayak ini yang baca wasimatuhu ghufranu ya boleh apa? Wasimatuhu utawi langsung iku al-ghufranu. Nah baca wasimatu al-ghufrana wasimatu wa kana simatuhu al-ghufrana paham ya tetap mengulang kanan apa yang sohu nasihati sapa nabi lil insani maring manusa wa yafsahu lan ngekeki kelonggaran sapa nabi fil ihsani ing dalam perilaku apik itu tidak ada batasnya longgar selonggarnya masyhur nabi nate ngaji ngeten iki kados kula panjenengan ngaji terus ada pemuda lewat meninggalkan majelis ngaji banyak sahabat yang mengatakan wah celaka betul pemuda itu ada Rasulullah ngaji pada ikut ngaji tapi Nabi dengan enteng ngendikan pemuda itu ngerawat ibunya ngerawat keluarganya jadi gak ngaji ya bagus karena ngerawat keluarga itu bagian dari ajaranku itu namanya yafsah longgar mana kula gini rumah tuh kula mboten nate mbayang no khole bapak alumni kudu teko ndak harus seperti itu misal yang di rumah ibu ya gak perlu datang di hallnya bapak atau lagi golek pekerjaan ya apa gak perlu datang atau gencatan senjata ambil istri ya gak perlu datang semuanya khusnudon urip itu kudu yafsah fil ihsan longgar karena kebaikan itu tidak terbatas mungkin yang tidak datang di hall orang yang punya kewajiban yang lebih penting atau ekonomi itu yang sering ya ikulah sih daripada utang-utang ora usah teko ya sudah kita yafsah fil ihsan apa yafsah longgar selonggar-longgarnya dalam melakukan bentuk kebaikan karena kebaikan tidak terbatas ya kan tadi yang ngaji ke saya yang enggak ngaji karena ngurusi keluarga ke saya ya sudah yang enggak ngaji karena tidur melupakan suka hidup ya saya daripada melek rawani ke radui aktivitas turu ke kancaku ning pondok turu
Kenapa turu? Malah ebe wopo Gus gak dipopo. Nah itu trik-trik melawan apa? Kemiskinan, apa? Ya sudah itu ya baik. Soalnya semua kebaikan tentu baik. Zaman Nabi Sugeng wa yafsahu fil ihsan. Beliau longgar sekali dalam menentukan kebaikan. Ya selonggar-selonggarnya. Jadi nggak boleh orang mendiktekan kebaikan pada orang lain. Santri kolegia ini kok ora teko berarti santri opo? Tidak perlu seperti itu. Mungkin dia tidak datang karena masyarakatnya baru bikin masjid, dia ketua panitia atau ibunya sakit atau istrinya sakit. Kita tidak pernah tahu kemaslahatan apa bagi dia. Ya sudah karena kebaikan longgar ya kita ikut longgar. Ojo asobiah kampungan. Mau sing kiai biasa kok sira kiai kok. Sing jembar napa? Jembar. Di santri alim ya barokah, bodoh ya barokah, setengah alim setengah bodoh ya barokah. Pira-pira zaman akhir gelem ngaji. Gak penting paham gak penting. Butuh bakat, paham ya butuh napa? Butuh bakat. Ya sudah biasa aja. Wayak fulan gampang nyepura sapa nabi ani dzambi saking dosa ida kana nalikane ana apa dzambun fi haqqi lam haqqi nabi wa sabbilan sebab nabi. Nabi itu kalau dihujat orang atas nama pribadi beliau mudah memaafkan. Tapi kalau orang menghujat sholat, menghujat Quran, wah itu marah besar beliau karena itu tidak hadzun nafsi. Jadi kamarnya cara bahasa Indonesia, jika urusan pribadi Nabi gampang memaafkan. Tapi kalau urusan kehormatannya Allah, Nabi nggak bisa memaafkan. Wa idza du'a nalikane den sia-sia apa hak wa hak ya wa ta'ala lam yakum. Monggo ora bakal jumeneng sapa ahadun niku bi qiyamihi sallallahu alaihi wasallam. Niki ada tasbih yang dibuang. Semua surah, semua syarah mengatakan ada tasbih yang dibuang. Maksudnya gini, jika kehormatan Allah ditindas, jika kehormatan Allah dilukai, maka tidak ada orang segarang seperti garangnya Kanjeng Nabi. Jadi mereka sebenarnya lam yakum ahadun dihudubi ekahudubihi sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Nabi itu kalau untuk pribadi dihujat gak apa-apa. Tapi kalau yang dihujat Quran, itu Nabi akan marah besar. Dan tidak ada seorang yang bisa marah semarah Kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi mereka begini, lam yakum ahadun di ghadabi ka ghadabin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza du'a haqqullah. Paham ya? Jadi kamane sampean nak dadi kiai tenan niku misale nyeluk santri rapati cepet iku biasa. Tina ono santri kok ora subuh cepet-cepet kowe tersinggung. Mergo gak subuh cepet-cepet itu yang dilanggar haqqullah. Tina geno kopi kowe iku hadun nafs. Orang harus bisa membedakan. Ketika aku ngongkon santri untuk bikin kopi saya kok terlambat, saya harusnya biasa. Jadi ketika mereka sering sholat subuh terlambat, saya harus tersinggung karena sholat subuh itu hakwa, apa? Hakwa. Sementara bikinan kopi itu hadun nafs. Aku kayak waras, nah semuanya aku makome waras, apa? Waras. Ya sudah harus seperti itu, harus dilatih. Nafsu kamu dilatih ben waras langsung tuh, cumalah dikembang, nono. Ya jelas ya, jadi itu ada tasbih yang dibuang mestinya redaksinya wa idza du'a haqqu wa illam yakum ahadun dighadabi ka ghadabihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kamane Nabi mudah memaafkan kalau itu urusan apa pribadi, tapi kalau haqqu yang ditindas atau disepelekan itu Nabi akan marah besar. Dan ketika beliau marah besar tidak ada seseorang yang bisa marah seperti marahnya Kanjeng Nabi. Itu masyhur itu ikhmar wajh, Nabi tersinggung betul. Misalnya Nabi misalnya Mulang itu mengajar, khutbah itu kan mengajar dulu. Khutbah itu dibuat cara Nabi untuk mengajar. Beliau sedang nerangkan iddah itu kayak apa, tolak itu kayak apa, riba itu kayak apa. Kalau wong dolanan pulpen, sepele lah. Bahkan orang yang bilang ke temannya ansit, Nabi ngedikan ke menang. Itu malah senani sing ngomong. Padahal ngomongnya ngomong baik supaya temannya diam. Makanya Nabi dalam hal ilmu itu paling fanatik. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqad laqad. Masyhur itu kan ada pas Nabi nerangkan ilmu ada yang main pasir. Apa? Ya pasir di garis-garis yang dulu kan enggak ada keramik. Itu Nabi duka betul. Karena Nabi tidak ingin ilmu yang luar biasa wahyu itu orang mendengarkan sambil dolanan pulpen, dolanan kertas, dolanan pasir itu tersinggung betul. Jadi Nabi kalau urusan ilmu itu tersinggung. Bahkan ketika khutbah ono wong kancane, menang-menang Nabi ngendikan sing mengingatkan kebaikan pun ini dimarahi sama Nabi. Karena apa? Tetap dia menyaingi ngendikan kan? Apapun niat baiknya ini kan tetap jadi ngendikan tandingan kan? Lho kowe ngandani kancamu ya tetap jadi ngendikan tandingan. Ya sudah harus menang semua. Kalau itu ada yang ngomong salah dibaro, dianggap wong liya. Makanya saya termasuk orang yang fanatik seperti itu.
Saya beberapa kali ngajar di sarang, misalnya ada anak terlambat terus salaman sama saya rata-rata menolak karena nggak fair. Wong yang datang awal saja nggak saya beri hak salaman, kok yang terlambat malah tak beri hak salaman, itu kan nggak fair. Kan lucu kan, masa yang terlambat malah punya hak salaman. Hal seperti itu harus fanatik. Apalagi yang terlambat itu menyita perhatian yang sudah hadir, itu nggak boleh. Seperti tadi, kenapa Nabi ketika khutbah ada orang yang mengingatkan orang lain bilang ansit, itu kan peringatan yang baik. Tapi Nabi mengatakan fakot lahut, kamu salah apa? Jadi itu menunjukkan betapa fanatiknya Nabi kalau urusan ilmu, nggak nerima Nabi. Kalau ada orang ngaji nggak fokus itu nggak nerima. Mergo Nabi sesuai garisnya Allah Ta'ala, inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasama'a wa huwa syahid. Jadi Quran itu bisa manfaat bagi orang yang hatinya kalau mendengarkan fokus, aw alqasama'a wa huwa syahid. Syahid itu kamane fokus. Wah, kalau itu Nabi marah besar. Makanya ngendikane ulama-ulama, wa idza takallama, kalau Nabi sudah ngendikan faka'an nama ala ru'usihimut thair, seakan-akan di kepala mereka ada burung yang takut terbang. Jadi sahabat itu meneng-neng, seakan-akan di kepalanya itu ada burung yang kalau sahabat gerak burung itu terbang. Jadi semuanya diam, seakan-akan mempertahankan burung yang takut terbang. Saking diamnya saking diamnya itu ulama bayangkan faka'an nama ala ru'usihimut thair. Karena Nabi tersinggung betul kalau ngendikan ilmu. Bayangkan kan ngendikannya ilmunya Nabi itu kan taruhan surga dan neraka, karena beliau menjelaskan at-thariq ilal jannah, jalan menuju surga, at-thariq ila ridawah, jalan menuju diridani Allah. Kemudian disaingi ana wong kenalan, jenengan saking pundi? Nembe rawuh, kan ngenyak wong. Sok ngendikane Nabi tentang surga neraka disaingi kenalan. Kenalan bar ngaji ayo kenen. Ya hal seperti itu, semua awam kadang tidak barokah itu. Jadi sepele tapi itu mengganggu betul. Kan lucu kan, Nabi ini kan ngendikan surga neraka, disaingi kenalan. Kan lucu, kriminal besar ucoro zaman. Ya cuma kiai-kiai tidak perlu niru kayak Nabi ya, karena kualitas ngendikannya orang kayak Nabi. Tapi orang awam ya harus tahu diri lah. Itu kan kayak orang waktu kenalan kok kan ya bisa. Gitu. Man ro'ahu badihatan haba, man desapane wong ro'ahu ningali sapa man ing kanjeng Nabi badihatan kelan spontan haba mongko wedi sapa man ing Nabi. Wa idza ta'ala nalikane ngundang ing Nabi sapa al miskin wong miskin aja haba mongko mesti nyebadani sapa Nabi ha ing doa al miskin. Ya kulo dawuh sapa Nabi al haqqa ing barang hak walau kana senajan ta ana wa qaulul haq ana iku murun pait. Walait mirulan tau ora tau nyimpen sapa Nabi li muslimin marang Islam ora tau nyimpen khisan ing drengki wala duronan ora kepengin bahayani. Di hatinya Nabi enggak pernah ingin menyakiti orang lain. Man desapane wong nadzara ningali sapa man fi wajhi ing dalam wajah Nabi alima mongko mesti ngerti sapa man ana usapne wajah Nabi oleh saora ana sapa Nabi bi wajhi ing lawan wajah kadzabin kang tukang goroh. Orang yang melihat Nabi pasti tahu kalau beliau ndak wajah pembohong. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lesa ora ana sapa Nabi bi ghammazin kelan wong sing tukang ngritik. Nabi itu gak suka mencela orang lain. Wala ayabin lan ora wong sing tukang elek-elek. Nabi gak pernah ngritik orang lain, ngelek-ngelek orang lain. Beliau hidupnya santai, rileks. Idza surra nalikane ketok seneng sapa Nabi faka'anna wajhahu mongko kaya-kaya sakben wajah Nabi qit'atu qamarin itu sepotong rembulan bulan purnama. Wa idza kallama nalikane ngendikane sapa Nabi annasa ing manusa faka'anna mayajnuna mongko kaya-kaya manen sapa manusa. Manen itu mendapat ya wajanal jannata ini apa dan mingkalami sangi dewe Nabi manen ahla samarin ing manis-manise buah. Jadi kalau Nabi sekali ngendikan, orang yang dingendikani seakan-akan memanen buah paling manis. Karena apa? Semua ngendikannya menyenangkan. Sekaya kowe didhawuhi Kanjeng Nabi, us ngendikan sak ngendikan itu semuanya indah. Sehingga ketika kita mendengar dawuh Nabi seakan-akan kita makan buah-buahan paling manis saking. Nah, wong ngomong iku kan tambah pedes, tambah suwe tambah pedes. Ngomongnya nyolu, nyindir, ruwet, no? Ruwet. Oh, so ketemu dulur pertama, dia celing aku tuh, wah ribet. Ketemu konco pertama, urip tak? Aduh ribet.
Nabi enggak seperti itu. Wa idza tabassama nalikane mengsem sapa Nabi tabassama mongko mengsem sapa Nabi an misi habil ghamam kaya sepadane biji-biji sing indah sing wis pokoke ngoten niku makna murad mawon. Wa idza takallama nalikane dawuh sapa Nabi faka annama durru kaya sak temne mutiara iku yaskutu ceblok apa dur min dalikal kalam sing mongkon-mongkon dawuh Nabi. Karena giginya Nabi itu putih sekali, itu kalau ngendikan tuh gemerlapan putih, seakan-akan ada mutiara yang jatuh. Paham? Aku kan abangmu sing jatuh, ribet-ribet. Serahkan kiasno, serahkan kiasno. Sampai kudu mulane bener ono sosial distancing. Itu jan wajib nak. Iku ora usah dianjurno negara wis wajib lah iku. Tang itu rokokan terus ngomong. Waduh iku wis wajib jaga apa? Iya, wajib jaga jarak nah iku. Wa idza tahaddasa lana likane ngendikan sapa nabi fakanal miska mengko kaya satemene misik ya khruju miya sapa misik min fihi saking lesane nabi saya kata iku lho ja'afu karo itu fa kamartu bifika ni fika fin mereka maknane ngendik apa tutut mulut itu min fihi saking mulute Kanjeng Nabi ya kan misalnya ja'afu zaidin itu fa zaidin marartu bifi zaidin berarti min fihi saking ora maca fi huruf jar piye min fihi min saking fihi ing dalem bocah ora tau ngaji fi ning kene saka kata famun sing mime ilang oh bocah ora paham min huruf jar fi huruf jar iki piye karepe musannaf yo karepmu dhewe piye malah takok musannaf wis goblok kowe kok musannaf elok-elokno yo ora sing takok piye Gus min huruf jar fi huruf jar maksude piye lah maksud tem takok yo piye yo eling-eling yo dadi fi ning kene iku famun iku asma khamsah nak mime dibuang dadi karek ja'afuka ra'aitu faka malortu fi fika berarti ra'aitu fan nabi min fin nabi berarti min fi Muhammadin terus diganti domir min fi sangka mulute kanjeng dong awas kena muni fi huruf jar sini waris oh sini waris wa idza marra lan kali liwatan sapa nabi bitoriken ing dalam siji dalan urifa mongko den kina urwi minti bisa ngene nabi apa ana usah temene kanjeng nabi kok maro teman-teman liwat sapa nabi sing dalam torik jadi misalnya nabi kok bar liwat musala iki ya liwat musala iki masih nabi serono wong ngerti wah iki nabi bar liwat kene buktine wangi ya kowe tapi wali aneh paham sing kowe ngono bantal iki bar digoni sapa wong kan ngerti wah kan kok iki wali aneh coba apa wali aneh wa idza jalasa lan arkane pinar sapa nabi fi majlis ing dalam siji tempat baqiya mongko ijak potibu wangine nabi fi ing dalam majlis ayaman gambira-pira dina wa intagoya basanan contoh saiki nabi wis ora ono jadi nabi kok pernah pinarak di sini itu di sini wangi beberapa hari meskipun majlis itu sudah ditinggalkan kanjeng nabi wis kok kowe cuma walian ya Pak kebar turun ning bantal wah orang berikutnya pasti ampun wah karena itu masih baunya itu masih pulaunya juga jadi iki walian ya Pak nak kowe apa walian nabi wa idza jalasa fi majlisin baqiyati buhu fihi ayaman wa in taghayyab nabi sekali duduk di satu tempat maka wanginya di situ masih beberapa hari meskipun sekarang nabi sedang tidak di situ soal bariki maca tiba kok nangis kebangetan saya kan wis paham tuh paling enggak saat ini paham besok lali urusan liya soal pasti iki paham wa yajatulan ten bedu Indonesia nabi apa ahsanu tibin api-api wangian wa ilam yakun senajan ora ana sapa nabi kok tato ya teman-teman nganggo wangian sapa nabi itu selalu wangi meskipun enggak pakai pewangi wa idza masana alkane lumaku sapa nabi bin ashabi antarane pira-pira sahabat nabi fakanahu mongko kaya-kaya satune nabi wal qamaru rembulan benan nuju misur antarane lintang-lintang sing padang nabi kalau lewat itu seakan-akan jadi rembulan wa idza banakane madhep sapa nabi lelan ing dalam wektu bengi fakaanan nasa mongko kaya-kaya satune manusa minuri sang Indonesia nabi fi awan zuhuri ing dalam wektu zuhur masyhur Sayyidah Aisyah itu pernah jatuh sesuatu karena malam-malam enggak ada lampu dan nyeluk ya Rasulullah sini iku kena gue goleki lah aku sing teko tambah peteng kabeh jadi enak sampai segitunya saking padangnya wajahnya nabi
Wa kana lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwata luwih apik bil khairi lan kaapian menarifil mursalah timbang angin sing sepoi-sepoi, angin sing sumilir jero Jawa. Keindahan bertemu Nabi itu seakan-akan kena angin sing sumilir, pokoknya nyaman indah. Wa kana lan ana sapa Nabi yarfuku wala sapa Nabi bil yatimi kelan yatim wal armalati lan kelan janda. Nabi itu sangat sayang mbek yatim mbek janda. Kala dawuh sapa ba'du wasifi sebagian wong sing nyifati Nabi dawuh maro itu. Ora ningali sapa ingsun ming dilimatin saking rambut ngeten lho limah ujung rambut wong Arab nadiran apa limah sauda akang irang fi khullatin dalam pakaian khamro akang abang ya kadang-kadang Nabi juga pakai baju merah kadang pakai untuk menunjukkan kalau itu tidak haram tentu seringnya putih tapi ya pernah pakai apa merah pernah pakai hitam tapi pernah loh ya Pak pernah untuk menunjukkan jaiz untuk menunjukkan bahwa itu boleh tapi tentu aksarunya adalah pakai putih ahsana kang lebih bagus min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakila lan tidhawono libadi manis bagiane ulama atau sebagiane wong kana wajhul qamar berarti wajahnya Nabi itu mirip rembulan ada orang komentar begitu faqala maqadaw subadum bal adwa'u minal qamar bahkan lebih cerah ketimbang rembulan jadi ada orang komentar Nabi itu wajahnya kayak rembulan masih diluruskan bal adwa'u minal qamar aku kan gak diomong nopo orang luruskan orang ngono wele mau waliane tok napa jadi ana wong komentar kana wajhul qamar seakan-akan wajahnya Nabi itu rembulan iku jadi dilurusno bal adwa'u minal qamar lebih dari itu apa lebih dari itu. Nah, wong kowe awalan iki elek, ora elek. Nah, kowe kan ngono, iku ora elek banget. Oh, ribut kan waliane to anak. Wong-wong kan waliane apa? Aku tahu dibodoni wong iku, dilurusno. Aku ya ora mau tahu bolak-balik. Jadi orang kalau sadung keliru kan pembenarannya malah ekstrim. Nah, Nabi gak wong nyifati Nabi itu seakan-akan rembulan. Itu jadi kelirok. Jangan seakan-akan bal adwa'u minal qamar. Bahkan lebih terang ketimbang rembulan. Oh, paham ya. Jadi idza lam yakun alikane orang alang-alangi finahu ana arek Nabi apa alwamu mendung. Kata khasya teman-teman liputi ring Nabi apa jalalu keagungan. Wa antahalan dadi sempurna ilahi maring Nabi apa kamalu kesempurnaan. Jadi sudahlah bicara Nabi itu sudah semuanya jalal, semuanya agung, semuanya sempurna dan pada titik klimaknya. Wantaha itu pada titik klimaknya. Kalau kesempurnaan nilainya 10 ya Nabi sampai 10 itu. Kalau nilainya 100 ya sampai 100 itu. Jadi wantaha ilaihil kamal. Aku kan gak nilainya itu 10, gue papat telu. Orang sing muni telu ora campur lurus tengah. Ayune sepiro? Apa? Oh, ora telu. Tidur terus apa? Tidur terus. Ya mestinya kan apal Quran iku lanya sing lali iku 3 ayat. Iki ora sing eling 4 ayat. Liyane apa? Ini dhisik masyhur totoane Mbak Arwani mbek totoan apik. Aku maca Quran guri sampai 3. Dene kan nganti sakniki kan tradisi pondok-pondok Quran itu kan sakjus salah loro kan. Sesuai diudakno sak Quran salah loro. Paham ya? Moyo ekstrem kan. Lewani. Namane tak jajal loh. Masalah separuh. Dulu itu totoannya cerita-cerita dulu Mbak Arwani bahwa itu dari songko sak juz masalah loro dinaikkan 5 juz sampai sak Quran masalah loro. Ya salah ini gue syarat kemanusan apa? Ya gue syarat-syarat ben pantes nek ora salah blas kan koyo sawangane sempurna. Karena ndak niat salah pun pasti wong apal itu mesti spontan salah. Satu bawaan mirip napa? Misalnya juz 1 itu kan wakula bil wawi wami. Nanti juz 8 fakula. Itu kan ada haitsu syi'tu marohutan, ada yang min haitsu syi'tu ma. Itu spontan kan mesti salah kan. Meskipun kita kayak apa berusahanya kan tetap potensi salah. Apa mesti salah nak gue? Apa mana nak semuanya? Wah tawa sofi waduh. Ngarepe wati ini gurine kok welas. Wati ini wasi itu guri-guri kok watawa sofi. Lagi ini sudah dimaklum kan bingung ah sauni-uni mau. Semoga-moga pangeran maklumi sedungane semoga-moga pangeran maklumi. Kalau baca Yasin, suwayai faidahum jamul ladina muhdurun, faidahum khamidun. Cari sing go guri, wah balik. Mangane kapan bolak-balik kan. Suwayai faidahum jamul ladina muhdurun, faidahum akhirnya balik ya khasratan alal ibad. Aduh ribet. Napa? Ribet.
Idza rojana likane fayak jizuli sadul balighi qala ba'du wasifi sebagian nifati nabi sangka kata ba'du wasifina napa ba'du wasifina karena mudhof nonnya dibuang terus wasifihi mudhof pada dhamir maro itu ora ning alingsun qabla ustri nabi wala ba'du mislas pada nabi fajizu mongko apa sapa lisanul balighi lisane wong sing nemen-nemen sing ahli balaghah pun enggak akan mampu nyifati kanjeng apalagi sing gak ahli balaghah idza rojana ning ngarepno sapa al baligh ayusia ento ngitung sapa baligh fatlahu ing kelebihane nabi orang yang ahli balaghah pun enggak akan mampu menghitung kelebihane kanjeng nabi saking banyaknya saking sempurnanya. Fasubhana man mongko kelawan mau suci zat khoso kang nertemtokno sapa man hu ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mahalli lan derajat alasna kang luhur al asna kang luhur kang banget luhure wa asrolan ngisrono sapa Allah bi lan Nabi ila qabi kausaini maring jarak musak jengkal wong kuno maknane asline kausaini iku dua busur ini panah itu kan gini kan ini ada busur ini ada busur lah ini orang Arab kalau bilang terlalu dekat tuh kayak dekatnya ini dan ini no? Ya ini kan mini panah kan panah ini kan ada apa ada senarnya ya nah sini sama sini wong Arab darani kausen tapi sebenarnya yang dimaksud bukan kausennya sangat dekat paham ya jadi rasa di mana nih pokoknya Allah mengisrakan Nabi sampai posisi dengan Allah itu sangat dekat. Wong Arab namanya apa ila qabi qausain. Fakana qaba qausaini au adna. Nah istilah Quran apa fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadzabal fuadu ma ra'a. Au adna atau lebih dekat. Ya, au adna atau lebih dekat dari kata daniyun berhubung nakis. Afal tafsirnya apa adna azka ahda ya wa iya jalan nguatno sapa Allah ing kanjeng Nabi bil mukjizat lan pira-pira mukjizat rati kang latus kang ora iso dene itu ngopo mukjizat wa wafahu ana sing wa wafahu kula apale wa wafahu apa itu keliru kan sing wa wafahu ganti wa wafahu ya sing apalan kula wa wafahu kula mergo apal. Nah, kowe ra apal dadi enak malah. Roe wa wafahu ya melok wa wafahu. Aufa ya roh wa wafa ya roh aman apa? Aman. Bejane wong kowe wa wafa ya ora iskal aufa ya ora iskal. Mau iskal kudu roh, lek ora roh kan iskal piye. Barokah wae ora roh iku barokah penak napa? Penak. Wa aufahu song kata aufa yufi ifaan kados au ada yu itu iadan wa aufa lan nyempurnakno sapa Allah ing kanjeng Nabi tapi misalnya naskah wa wafa iso dipeksa wazane faala tapi teng masuk akal aufa napa aufa tapi iso dipeksa wa wafa lan nepati sapa Allah tapi sing gampang ya wa aufa napa aufa wa falan nepati sapa wa ing nabi min khisalil kamali saking sifat kesempurnaan bima lan perkara ya jilu kang agung wa ayustaksa yen to den hitung apa ma nabi itu diberi sifat kesempurnaan yang terlalu agung untuk dihitung maksudnya ora iso dihitung kaya istilah Habib Ali Al-Habsyi jalla ayyahsurahul ad terlalu besar untuk dihitung maknane ora iso dihitung paham ya wa tolan paring sapa Allah ing kanjeng Nabi khamsan ing 5 lam yu'tihinna kang ora paring sapa Allah hinna ing khamsan ahadan ing suci qabla sedurunge Nabi diberi banyak sifat termasuk 5 hal yang Nabi sebelumnya tidak dikasih 5 hal itu termasuk hadiah spesialnya apa akhiru suratil Baqarah akhir surat kenapa kok gitu karena umatnya Nabi sebelum salah iku wis gawe emozi mbek pangeran ya Allah setiap saat saya salah jangan langsung kasih sanksi loh ini harus ada kesepakatan kan enak manusia itu kan potensi salah apa mesti salah kowe mesti salah lha iku wis kontrak mbek pangeran la tu akhidna innasina dadi orang kowe mondok sekolah bang kiai ini Pak Yai kula manusia biasa loh kapan-kapan nak salah joboyong oke deal lha iku umat Nabi iku hubungan mbek pangeran ngono ya Allah saya ini potensi salah suatu saat saya salah jangan langsung adab loh lalu enaknya apa muni yo itu jadi apa makanya sangat spesial akhir apa Baqarah mulane bagi digo tahlil maksudnya itu ben apal itu surat spesial akhir apa Baqarah jadi alhamdulillah sing tahlil ora paham sing kritik ya ora paham sajane itu luar biasa malane dienggo apalan itu ben ngerti lho coba wah luar biasa piye kita ini potensi salah bahkan pasti salah terus kita ini kan ya kok mau lah terus gue perjanjian be pangeran Robbana la tu'akhizna in nasina aw ya Allah jangan langsung azab kami kalau kami setiap saat lupa atau salah. Jadi ibarat kamu dagangan sama seseorang saking akrabnya terus bilang
nak ono keselipe 1000 atau keselipan 1 gram 2 gram minta dihalalkan. Terus dibilangkan iya kan, terus enak urip itu gak terlalu formal apa? Gak terlalu formal. Nah, hanya umatnya Nabi yang diberi hak demikian sama Allah. Sebelum salah wis nggawe emozu, kalau setiap salah jangan langsung main adab. Paham ya? Kayak kowe nak rabi, pertama rabi, yo dik kapan-kapan nak kurang ngono wis aja langsung aku usir. Wah. Suatu saat kurang tenan, wah itu kan yo aman sesuai perjanjian. Ya tapi nak keseringan itu diusir ribet. Kan banyak kan orang ya seperti itu kan luar biasa ya. Apa Rabbana la tu'akhidna in nasina. Wah, jadi termasuk 5 hal yang spesial dari umat Nabi apa? Saya diberi hadiah akhiru suratil Baqarah, akhir surat Baqarah, yaitu perjanjian bahwa setiap saat umat ini salah tidak akan langsung diadab kayak umat-umat sebelumnya Kanjeng Nabi. Kaum Lot salah langsung likuifaksi, ini salah langsung kena soihah, ini salah langsung kenapa, tapi umat Nabi masih banyak diberi jeda, apa? Diberi jeda. Kan luar biasa. Mereka kontrak ya Allah la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Masih repot wong utang. Ana iso nyaur sepuro. Aduh, jebule ra iso nyaur tenan wae. Ditagih ya angel kontrak wis ya. Nara iso sepuro. Tapi itu luar biasa memang apanya perjanjiannya Allah dengan umatnya Kanjeng Nabi, dan ngendikan Kanjeng Nabi, dan setiap itu Allah ngendikan na'am, apa, dan setiap itu Allah ngendikan na'am. Itu kan ada 3 kalau nggak salah. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Itu harus waqaf karena Allah sempat jawab na'am, apa? Terus Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Jangan kami kasih beban sebagaimana engkau memberi beban sama orang-orang dulu. Orang-orang dulu itu kalau bajunya najis itu harus digunting. Kalau baju andalan entek baju. Kalau kita sekarang hanya dicuci. Nah itu terus Allah aja bilang na'am. Terus terakhir Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Terus Allah juga bilang na'am. Nah, kalau wa'fu anna itu sudah normal, nabi-nabi sebelumnya juga wa'fu anna wa fur'ana warhamna itu. Tapi yang utama yang 3 ini. Paham ya? Dan itu semuanya dijawab oleh Allah. Na'am. Luar biasa. Nah, supaya umat itu eling, baik kiai-kiai dimodifikasi jadi tahlil. Jadi saya tahlil alhamdulillah ora paham, sing kritik yo ora paham. Ya wis dunya zaman akhir. Aku sing paham ya rasa mlete, paham lagi saiki kok mlete. Ilmu anyarane kok kok mlete. Pantes mlete ra aku sing roe wis suwi. Ya biasa wae, nek bar ngaji biasa wae. Terus ngemis, rokokan biasa wae. Ya biasa wae to. Tapi ilmune sing luar biasa, ojo biasa sa ilmune wae ya ribet to. Ribet biasa tenan sa ilmune wae. Wa atalan paring sapa wa ing Kanjeng Nabi wa ata lan sangka mandi apa ata ikut lasan af'ala napa af'ala, makanya wa ata lan paring sapa Allah ing Kanjeng Nabi jawami al kalimi ing kalim paling komplit falam yudrik mongko ora bakal nyusul sapa ahadun siji fatlau ing kelebihane Nabi kalau ngendikan tuh jamiul kalim maka ndak akan seseorang yang bisa menyusul kehebatannya Kanjeng, karena kalau Nabi ngendikan tuh jamiul kalim, ngendikan itu simple singkat tapi padat makna, ini jenenge jamiul kalim, itu detail kayak ngendikan istaqim. Ya Rasulullah, saya ini harus bagaimana dalam Islam? Istaqim, kamu harus konsisten. Wah, konsisten itu kata yang jamek apa? Jamek. Wa kana lan ana iku lawu kedhi Nabi fi kulli maqamin dalam saben-saben maqam indahu maqal. Maqam apa saja yang terbaik Nabi pasti ada di situ. Wali kulli kamalin minhu kamal, dan kesempurnaan apapun Nabi pasti ada di situ. Misalnya sempurna secara keilmuan, Nabi juga sempurna secara keilmuan. Sempurna secara ibadah, Nabi juga sempurna secara ibadah. Secara fisik apalagi. Apa saja sempurna. La yajulu fi la yahulu fi su'ali wala jawab. Ono sing la yajulu la yahulu wala yajulu. Hak kabeh. Ya bener. Layak hulu ora tau mutar-mutar sapa Nabi visualin wala jawab. Maksudnya ceplos. Kalau ada pertanyaan tuh jawab itu nyaman. Wala ya julu lan ora ya julu iku ora jawalan iku ora kluyar-kluyur. Maksudnya wala julu lan ora pernah ucap apa lisanuhu illa fi sawab. Lisannya Nabi tidak pernah mengucapkan sesuatu kecuali benar. Lah kalau kita enggak ingin benar saja, kadang sabkul lisan menjadi salah. Dan itu normal, enggak perlu kamu sesali, meskipun droe manusia mesti salah. Jadi kita saja kalau ingin benar saja sering salah, bisa karena sabkul lisan, bisa karena kebodohan, bisa karena emosi. Tapi yang jelas ingin benar saja kita potensi salah. Ayo ngaji makhrot itu mesti wong salah.
ora salah be mem dhammahmu mu iku nak muni Muhammad tetep mu akhirnya mem dhammahmu ya kan lucu kan wong-wong Jawa itu lucu ya tak bedheki wong Jawa sak Indonesia lucu kabeh minal muflihin cek bener mem dhammahmu minal muflihin ya kan minal muqinin cek bener minal mu'minin tapi pas Muhammad yang terkenal malah Muhammad jadi mem dhammahmu mem dhammahmu ya muga-muga malaikat maklumi no tapi kena ngaji ning padha-padha Quran sing fanatik kan Muhammad ora mu tapi lah modho lele wong nasibe ngono wala takunu cek diwaca wala lam fathah la tapi pas la ilaha illallah bingung kan malaikat iki ono lam fathah la iku ribet kan tapi piye wis ngono wis ora niat salah wis salah wis kawan Jawa kawan macam-macam wis nek mati wae no nek mati wong kira nabi wae salah ra Allah no salah ra Allah jadi wis ngene nak baca Quran iku kudu Muhammadur Rasulullah ya mu mem dhammahmu ora mem dhammahmu tapi nak ngomong-ngomongan mbek wong wis biasa semume wong tapi nak pas maca Quran ya usahakan apa mu mergo mem dom pas la ilaha illallah ya la ilaha ojo ndak ndak kok ngene iki aduh angel mulane aku mulang kowe wis ora gak perintah Kanjeng Nabi males yakin berhubung titipi umatnya Kanjeng Nabi tompo ya jelas titipane Kanjeng Kanjeng Nabi rawang bulet disafaati mosok trimo kon mulang ra gelem. Paham ya? Kanjeng Nabi umatnya sing bulet di syafaati mosok aku lak trimo kon mulang mo beda. Sauni bukan guys. Wa masalan ora iso den ucapno Pak Ayu qala fiman wasofaul Quran. Mane hampir saja enggak bisa dikatakan apa orang yang disifati Quran. Maksudnya untuk mensifati Nabi itu normalnya serak keucap. Saking detailnya sifati Nabi dan semua kata-kata tidak mewakili kesempurnaan Kanjeng Nabi. Wong Arab namanya wa masa ayu qala fiman wasofaul Quran. Bagaimana kita bisa mengatakan sesuatu wong seindah itu Nabi, bahkan Quran yang kalimul ngendikane pangeran saja ngakui keindahannya. Terus kita bisa apa? Nih orang Jawa kita bisa apa? Jadi maksudnya hampir saja kita tidak bisa mensifati Nabi lagi karena kesempurnaannya itu diakui oleh Quran. Kita bisa apa? No? Bisa. Ya kaya kowe nyifati wong lho, nek ayune biasa cek iso nerangno, tapi nek banget kan iso. Pokoke ora ono kembarane, kan ora kan diterangno. Nah, tapi nek rada elek cek gampang nerangno niku cek gampang. Kau pinter, jadi iso diterang, iso mau cakap Hidayatul Awam. Dan aku pinter banget tuh, pokoknya pinter pol bias, pol ora kena diterang. Terus dunia ini ora kena dihitung, suka tenan, suka kau cek di Tegal di sawah cek kena dihitung, cemen, berarti kita ini hampir gak bisa mengatakan tentang sifatnya Nabi, fiman wasofahul Quran. Orang yang keagungannya itu disifati Quran, diakui Quran. Wa arobalan jelas no anfadoili sang biro kelebihan Nabi apa Taurat wal Injil lan Injil wa Zabur lan Zabur wal Furqan lan Quran. Bahkan semuanya Taurat, Injil, Zabur, Furqan semuanya memaklumatkan kelebihannya Kanjeng Nabi. Aroba itu memaklumatkan atau menjelaskan lan darane i'rab, mana i'rab menjelaskan. Wa jama'alan ngumpulna sapa Allah lahu maring Kanjeng Nabi benaru yati wa kalami Allah piyambak yang menyamakan dirinya dengan Nabi, maksudnya menyebut bareng, napa menyebut bareng masyhur fa wallahi ya Muhammad la uskar illa tuskarumai fa wallahi ya Muhammad la uskar illa tuskarumai ya, jadi wa izzati wa jalali la uskar illa tuskarumai, saya tidak akan disebut kecuali kamu juga disebut. Makanya kita misalnya adzan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kalau kita syahadah Allah bil uluhiyah pasti kita syahadah Muhammad bir risalah, apa bir risalah. Ketika kita mengatakan la ilaha illallah pasti mengatakan Muhammadur rasulullah. Jenenge wa rafa'na laka dzikrak wa korona lan bareng sapa wa ismahu ismana wa masmi serta asmane Kanjeng Nabi tambihan krana ngelingno ala ulwi maqami ngatasé dhuwure derajate Kanjeng Nabi. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala ing Nabi dikai rahmatan lil alamina wa nura, dadi rahmat dan cahaya. Wa mala'alan ngebak-ngebai sapa wa bi maulidi lan maulid Nabi ngebak-ngebai al quluba ing ati apane suruhan seneng. Mulane kula suwun pokoke kudu sering seneng ya, nak maulid kudu sing seneng, tapi ora usah ngenteni Rabiul Awal nek seneng Nabi nggih. Pokoknya setiap ngrungokno madah Nabi, ngelem Nabi kita kudu seneng mergo wa mala'a bi maulidihil quluba syukur.
Ya badrotimin he rembulan sing sempurna. Ya badrotimin he rembulan sing sempurna. Haza merkole sapa kanjeng Nabi kula kamalin ing saben-saben kesempurnaan. Madza dengan apa yu abdiru iso nembungno an ulaka sanging keluhurane panjenengan apa makoli pengucapan ingsun. Saya bisa apa? Bisa mengekspresikan apa, bisa meredaksikan apa dengan semua kelebihan jenengan. Tidak bisa maksudnya. Antau te panjenengan ku alladzi ku wong asrakta kang nyinari jenengan fi ufukil ula di semua pejajahan dunia. Fama hauta mongko menghapus panjenengan bil anwari iklan pira-pira sinar kula dolalin ing semua kesesatan. Engkau adalah orang yang alam ini menjadi ada nurnya. Coba kalau nggak ada Nabi, mungkin kita masih nyembah batu, kita akan zina, akan minum mabuk, semua kesalahan akan kita lakukan. Baru karya ajaran Nabi semua itu kita hilangkan. Fama hauta bil anwari kula dolal. Wabi kalan sebab panjenengan istana roh jadi bercahaya apa al-kaunu alam raya ya alam al-hudahi benderanya petunjuk. Engkau adalah bendera dari semua kebaikan karena engkau alam ini menjadi cerah. Coba misalnya rawan ajaran Nabi sak kampung mabuk kabeh zina kabeh merkosa kabeh sumpek kan. Baru kayak ajaran Nabi kita hidup secara tertib, ada nikah, ada minuman halal, ada peradaban, ada etika. Semua itu kabeh wabikas tanarul kaunu ya alamal huda binuri kelawan cahaya wal in'ami lan kenikmatan wal ifdali lan keutamaan. Dengan adanya aturan hidup kita dapat nikmat. Nikah halal ya, dagang halal, beretika yang baik halal. Meninggalkan zina ibadah, meninggalkan maling ibadah. Coba kalau nggak ada ajarannya Nabi, wekmu ribet kan? Ribet, napa? Ribet. Muga-muga selalu nambah rahmat ta'zim alika ing atase panjenengan sapa Allah Rabbi. Yo pangeran ingsun daiman selawase lawas abadan yo padha selawase lawas malikar serta wektu esuk wal asal wektu sore. Wala jami'il ali lan ing atase sakabehane keluarga wal ashabi lan para sahabat man rupane wong kot khassa kang teman-teman retepno ing man sapa Rabbul ula pangeran kang luhur bi kamalin lan sempurna. Mun iki diwaca ya badrotimen kalian kados biasane no. Sesuk khataman sesuk ana sing maca dongane terus impun pun khatam. Kalau nggak butuh munajat ngurusi sampean terus pusing. Lo nak diurusi mesti paham sumput toh? Nggak mesti juga kan? Ya tapi yang titipane kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qila may yakfulu hadhihi durratal yatimah. Qila den dawuh napa ngene? Qila den dawuh napa ngene? Manute sapa iku yakfulu kang bakal ngrumat sapa man hadhihi durrata ing ikilah mutiara al yatimata kang yatim. Allati kang latu jadu kang ora den temukan la halil yatimah apa qimatun nilai. Terus ketika Nabi lahir tentu kita tahu dalam keadaan apa? Yatim. Lalu antar malaikat bertanya, lalu siapa yang bisa merawat ini yatim yang enggak ternilai apa? Yang tidak ternilai. Allati la tujadul hakim. Maksudnya nilainya sangat tinggi. Qalat ngucap apa atuyuru pira-pira manuk. Nahnu ta kita iku nakfulu bakal ngrumat kita ing Kanjeng Nabi wa nakhtanimu lan merkoleh kita himmatahu ing cita-cita besare Nabi. Himmah itu cita-cita luhur alazimata kang agung. Qalat ngucap apa al-wahusyu pira-pira kewan sing galak. Nahnu awla bidzalik. Nahnu ta kita iku awla luwih berhak bidzalikal kafalah. Wa bidzalikal kafalah ngrumat Nabi likai nanala supaya merkoleh kita syarafahu ing kehormatane Nabi wa ta'zimahu lan ta'zim ning Nabi. Terus masalah ngeten iki sampean pokok iman innallaha ala kulli syai'in qadir. Terus kalau lebah saja bisa nyari bunga kemudian diatur sedemikian rupa menjadi madu dan mereka pulang ke rumahnya. Kalau menyusui ya menyusui anaknya, padahal mereka tidak punya akal. Maka tidak muhal kalau Allah mengilhami burung maupun hewan-hewan yang ganas untuk merumat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kabeh itu mungkin karena logikanya tadi lebah liar tidak punya akal, tapi nyatanya ikhtiar untuk keluarganya sendiri. Pulangnya ya di rumahnya tepat, aktivitasnya ya normal, semua bisa menjaga keluarganya. Apa susahnya bagi Allah kalau mengilhami hewan-hewan itu punya komitmen ingin merumat atau merawat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi seperti ini gak usah dianggap mukhal, dianggap tamami kudratihi ta'ala, tamami kudratihi ta'ala. Jadi ketika Nabi lahir itu semua kompetisi, semua kompetisi, mulai burung, mulai hewan-hewan, semuanya kompetisi ingin merumat Nabi.
Kila dindawono, lalu mereka ketika kompetisi kila dindawono pengene ya ma'syarul umami sekabehane umat. Uskunu, uskutu napa uskutu? Wae mau apa? Ana sing nganggo tak. Ana sing nganggo tak. Sajane nganggo tak tapi uskutu menengo sira kabeh. Sing non gentos tak luwih gampang tak. Nggih, sing non gentos apa tak. Uskutu menengo sira kabeh. Fa inna wa mongko sak temne wa ta'ala qad hakama. Teman-teman wis gawe keputusan sapa Allah taala visa biki hikmatihi ing dalam hikmah Allah taala sing dhisik al-qadimah ya kang dhisik kang zaman azali bi anna nabiyahu lan satene nabi ini Allah rupane Muhammad dan sallallahu alaihi wasallam iku yakunu bakal ana sapa kanjeng nabi radi anu den susoni di Halimah ta kedue sayyidah napa Halimah sifate Halimah al Halimati kang welas asih napa al Halimati kang welas asih. Terus Halimah pertama itu alamiah, Halimah pertama apa? Alamiah, nama seseorang, Halimah kedua sifat. Suma arodo mengkonuli berpaling anhu sanging Nabi apa marodiul insi, pira-pira perempuan-perempuan sing nyusoni. Lima korona perkara sabak wis dhisik apa fitayil ghaibi ing dalem rahasiane alam ghaib. Minas sa'adati yaiku dadi kebejanan di Halimah ta kedhe Halimah binti Abi Dzu'aib kang dadi putrine Abi Dzu'aib. Artinya orang-orang Arab yang punya tradisi menyusui, adalah banyak yang enggak minat zaman itu untuk ikut menyusui putrane Sayyidah Aminah karena Allah sudah mendesain sedemikian rupa supaya yang minat hanya Halimah, supaya yang minat hanya Halimah. Di pangeran kersane ngono. Falamma wa mongko semangsane tumiba apa nadzuruha apa peningalane Halimah alaihi ngatasi Nabi. Bajarat mongko kesusu, tergegas sapa Aminah musriatan hale kesusu ilahi maring Nabi. Jadi ndelok Nabi nu langsung bergegas wa ta'at lan ngletakno sapa Halimah hu ing Nabi fi hijriha ing dalam pangkuane Halimah. Wa dhammat lan ngumpulno sapa Halimah hu ing Nabi ila sadriha maring dadane Halimah. Fahasyalaha mutabassima. Fahasya mongko mengsem hasya itu reaksi no. Fahasya mongko reaksi napa nggih. Radi buka mulut wong Arab nadarlah krana arae Halimah sapa Nabi mutabassiman hale wong sing senyum. Fakhoro jamong kometu min sahri saking untune Nabi untuk depan wong Arab nak menistakhurun apa nur lahika kang ketemu apa nur bisama iklan langit. Fahamalat mongko nggawa sapa Halimah ing Nabi la rohliha maring daerahe Halimah. Ini dibawa teng Bani Sa'din, pokoknya tidak di suku Quraisy, dibawa ke keluarganya siapa? Halimah. Warta halalan budalan sapa Halimah bi iklan go Nabi lah dia maring keluargane Halimah. Falamma wasalat mongko semangsane itu mongko sapa Halimah bi iklan go Nabi la muqamiha maring daerah Halimah. Ayanat mongko buktekno sapa Halimah barokatahu ing barokah Nabi ala akhnamiha ing atase wedhus-wedhuse Halimah. Jadi itu ajaib kalau kan bolak-balik matur orang Arab itu kekuatan makanan pokoknya itu bergantung susu unta atau susu apa kambing. Jadi ukuran seseorang barokah itu jika orang itu datang kemudian susunya unta atau kambing sangat deras apa? Makanya ukuran pertama apa ayanat barokatahu ala akhnamiha. Itu juga kalau Nabi perjalanan panjang itu ya ukurannya yang bawa unta itu 2 atau 3 selain jaji kuntunggangan juga itu sekaligus bawa makanan karena susunya bisa diminum dan mengandung apa makanan selain minuman juga makanan maksudnya bikin kuat. Makanya pertama kali barokahnya Halimah apa melihat ayanat barokatahu ala akhnamiha. Wa kanat lan ana sapa Halimah kula ing dalem saben-saben dina kutaro ningali sapa Aminah min sange Nabi ningali burhanan ing bukti kebenarane Nabi. Setiap hari itu ngerti keajaiban. Wa tarfa'ulan ngangkat sapa Aminah sinten Halimah nggih Halimah lagu maring Nabi qadron ing derajat wasyanan lan keadaan sa'nan semanane. Selalu tiap hari itu ada keunggulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hattan daraja sing mlebu sapa Nabi fi khullatil lutfi ing dalam daerah aman apa daerah kasih sayang khullah manane satu kawasan atau satu area wal amani lan daerah aman. Jadi beliau penuh dengan kehangatan kasih sayang wa takhalalan manjing sapa Nabi bena akhwati sertane dulur-dulur Nabi mesti dulur rodok napa dulur rodok ma'asibyan sertane umume cah cilik. Niku pokoke singkat cerita ketika Nabi mulai besar beliau tiap pagi itu tanya aina ikhwati masyhur saudara-saudara saya di mana ya ibu saudara kamu semuanya pengembala kambing. Terus kata Nabi wah saya ndak insaf itu saya ndak tahu diri masa saudara saya apa
kepanasan tenggene napa Sahara, kemudian saya santai-santai di rumah. Jadi ini Halimah, saya takut kamu diculik karena kamu itu ganteng. Yang tinggal penculik ya mau nyulik wong kriting elek ya mau itu kan. Karena dulu itu zaman penculikan juga. Jadi nek ana wong ganteng itu diculik. Karena Nabi Yusuf kan diculik. Nak cak kriting elek ireng kan gak laku dijual. Jadi dulu itu kalau ada orang ganteng itu diculik.